Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah. Salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana wa la fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ahrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna binuril fahmi waftah lana abwaaba fadlika wa rahmatika wa ghazaini ilmika birahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, kita melanjutkan kajian kita di dalam kajian ilmu agama, yaitu pembahasan tentang thariqah, jalan menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang dijelaskan di dalam kitab Al-Manhajus Sawi yang disusun oleh Al-Alim Al-Allamah Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smaid hafizahullahu mata'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain. Dan sampai pembahasan kita tentang fadilah daripada ilmu, yang mana perkara yang pertama daripada at-thariqah al-alawiyyin yaitu adalah ilmu. Telah kita kaji sebagian daripada fadilah ilmu, lalu yang berikutnya adalah tentang anjuran untuk menghadiri majlis ilmu atau majlisnya para ulama. Dijelaskan bahwa an Yahya bin Abi Katsir rahimahullahu fi qaulihi ta'ala wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajhahu. Dijelaskan di dalam firman Allah Subhanahu wa ta'ala, wasbir nafsaka, dan bersabarlah dirimu bersama orang-orang yang memohon Tuhan mereka, memohon Allah Subhanahu wa Ta'ala di waktu pagi dan sore, yang mengharapkan ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersabarlah kamu duduk bersama mereka yang memohon dan berharap kepada Allah. Dijelaskan oleh Yahya bin Abi Katsir bahwa maknanya adalah hiya majalisul fikhi, yaitu majlis ilmu. Jadi makna daripada firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, perintah untuk kita bersabar bersama orang-orang yang memohon dan berharap kepada Allah adalah duduk di dalam majlis ilmu. Jadi ini adalah anjuran kita untuk hadir majlisnya para ulama. Wa an Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjid fara'a majlisaini. Diriwayatkan dari sahabat Abdullah bin Amr radhiyallahu taala anhuma bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau masuk ke dalam masjid dan beliau melihat ada dua masjid, ada dua perkumpulan. Beliau masuk ke dalam masjid dan beliau melihat ada dua majlis. Ahadul majlisaini yad'una Allah wa yarghabuna ilaihi. Majlis yang pertama yaitu memohon kepada Allah, perkumpulan zikir, memohon kepada Allah dan berharap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wal akharu yata'allamuna al-fiqha wa yu'allimun. Dan majlis yang kedua adalah majlis perkumpulan ilmu, yaitu belajar ilmu agama, mengajarkan ilmu agama. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kilal majlisaini ala khairin. Lalu beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda mengomentari tentang dua majlis ini. Beliau bersabda, kedua majlis ini berada pada kebaikan semua. Kedua-duanya itu adalah majlis yang baik, yang diridhoi oleh Allah. Yang pertama majlis untuk berzikir, dan yang kedua adalah majlis ilmu. Ahaduhuma afdalu minal akhar, namun yang satu lebih afdal daripada yang lain.
Jadi yang satunya itu lebih besar fadilahnya daripada yang lain. Amma haula'i fayad'unallaha wa yarghabuna ilaihi in syaa'a atahum wa in syaa'a mana'ahum. Adapun mereka majlis yang berdoa memohon kepada Allah, berharap kepada Allah, meminta kepada Allah, jika Allah berkehendak Allah berikan kepada mereka, dan jika Allah berkehendak Allah cegah mereka sesuai dengan kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Wa amma haula'i fayata'allamuna wa yu'allimuna al-jahil. Adapun mereka majlis yang kedua, majlis ilmu, mereka belajar ilmu agama, mereka mengajarkan ilmu kepada orang yang jahil. Wa innama bu'ittu mu'alliman, dan sesungguhnya aku diutus sebagai muallim, pengajar ilmu agama. Wa haula'i afdal, dan mereka lebih afdal. Jadi majlis ilmu lebih afdal, maknanya lebih besar pahalanya dari Allah Subhanahu wa taala. Fa'atahum hatta jalasa ma'ahum, lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendatangi mereka, yaitu majlis ilmu, dan duduk bersama mereka. Ini menunjukkan beliau menjelaskan tentang besarnya fadilah majlis ilmu, majlis yang di dalamnya yaitu mengkaji ilmu agama. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Dan dalam hadis yang diriwayatkan oleh sahabat Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, idza marartum bi riyadil jannah farta'u, jika kamu melewati taman surga maka datangilah, singgahlah, duduk di dalam taman surga. Qalu ya Rasulullah wa ma riyadul jannah. Lalu para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, apa itu taman surga? Qala hilaku dzikri, beliau menjawab yaitu perkumpulan zikir, yaitu berkumpul bersama untuk berzikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan termasuk daripada majlis zikir adalah majlis ilmu, karena ilmu agama yang dikaji itu adalah syariatnya Allah yang mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa anhu aidan radhiyallahu anhu marfu'an, inna lillahi sayyaratan minal malaikati yatlubuna hilaka dzikri fa idza atau alaihim haffu bihim. Dan diriwayatkan pula bahwa sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya ada malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala yang tugasnya itu adalah sayyarah, berkeliling, yatlubun, mencari majlis zikir. Ada malaikat yang ditugaskan khusus dari Allah untuk mencari majlis zikir. Jika mereka menemukan majlis zikir, mereka mendatanginya dan duduk mengelilingi mereka. Jadi majlis zikir, majlis ilmu dikelilingi oleh para malaikat yang membawa rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga orang-orang yang hadir di dalam majlis akan mendapatkan curahan rahmat dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa an Ata'in rahimahullahu qala hilaku dzikri hiya majalisul halali wal haram. Dan dijelaskan oleh Al-Imam Ata' rahimahullah, beliau menjelaskan hilaku dzikri, majlis dzikir, perkumpulan dzikir itu adalah majlis halal dan haram. Maknanya majlis yang menjelaskan tentang apa saja yang halal, apa saja yang haram. Ta'rifu kaifa tashtari wa tabi, majlis sehingga kamu tahu bagaimana cara jual beli yang dibenarkan, yang diatur di dalam syariat, yang dibolehkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa tusalli wa tasum wa tahuj, yaitu majlis yang di dalamnya kita bisa mengetahui bagaimana cara sholat yang benar, bagaimana cara berpuasa yang benar, haji yang benar, yaitu majlis ilmu.
Wa tankihu wa tutallik, yaitu majlis yang membahas di dalamnya tentang bagaimana pernikahan yang benar, bahkan bagaimana cara menceraikan yang benar. Karena ada yang diperbolehkan, ada yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, wa asbaha dzalik, dan yang semacamnya. Maknanya beliau menjelaskan majlis dzikir yang sebenarnya itu adalah majlis ilmu yang membahas di dalamnya tata cara ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa an Abi Waqidin Al-Laitsi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalisun fil masjid wan nasu ma'ahu id aqbala thalathatu nafarin. Diriwayatkan pernah suatu hari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berada di dalam masjid dan para sahabat duduk bersama beliau, lalu datang 3 orang. Fa aqbala itsnanin ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang 2 orang itu datang mendatangi kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dhahaba wahidun, dan yang satu pergi. Jadi yang 2 datang menghadap kepada Rasulullah, duduk bersama Rasulullah, dan yang satu pergi. Qala fa waqafa ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yang 2 orang itu berdiri di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa amma ahaduhuma fara'a furjatan fil halaqati fajalasa fiha. Adapun yang satu dari kedua orang itu, yang satu melihat ada tempat yang kosong di dalam majlis, di dalam perkumpulan tersebut, lalu maju dan duduk di tempat yang kosong tersebut. Wa ammal akhar fajalasa khalfahum. Adapun yang kedua itu duduk di belakang. Wa amma tsalits fa'adbara dzahiban. Adapun yang ketiga itu berpaling dan pergi. Falamma faraga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ala ukhbirukum anin nafari thalathah. Ketika selesai majlis, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, ala ukhbirukum, aku kabarkan kepada kalian tentang 3 orang tersebut. Amma ahaduhuma, adapun yang pertama, fa'awa ilallahi fa'awahullahu, yaitu bernaung kepada Allah, Allah pun menaunginya. Maknanya orang itu maju untuk duduk di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama seperti orang yang bernaung kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga dinaungi oleh Allah, dicurahi rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ammal akhar, adapun yang kedua, fastahya minallahi fastahyallahu minhu, yang kedua malu kepada Allah sehingga duduk di belakang. Fastahyallahu minhu, Allah pun malu kepadanya. Jadi hamba yang malu kepada Allah, maka Allah pun akan malu kepadanya. Hamba, jika Allah sudah malu kepada seorang hamba, tidak akan disiksa hamba itu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hamba yang malu kepada Allah adalah hamba yang malu untuk meninggalkan perintahnya Allah, hamba yang malu untuk berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dijelaskan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang kedua itu malu kepada Allah, maka Allah pun malu kepadanya. Wa ammal akhar fa'aradha 'anillahi fa'aradallahu anhu, adapun yang ketiga berpaling dari Allah, Allah pun berpaling darinya. Meninggalkan majlis, berpaling, maka Allah pun berpaling. Maknanya apa? Dijauhkan dari rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dari sini menunjukkan bagaimana fadilah orang yang hadir di dalam majlis ilmu, majlis zikir, dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dekat dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa an Abi Umamah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Luqman al-Hakim alaihi salam qala libnihi ya bunayya. Diriwayatkan bahwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, sesungguhnya Luqman al-Hakim alaihi salam beliau berkata kepada putranya, ya bunayya, wahai putraku,
alaika bimujalasatil ulama, hendaknya kamu untuk duduk hadir di dalam majlisnya para alim ulama. Wasma' kalamal hukama, dan dengarkan ucapan-ucapan perkataan orang-orang yang berilmu yang bijak. Fa innallaha la yuhyil qalba al-mayyita binuril hikmati kama yuhyil arda al-mayyitata biwabilil qatar. Karena sesungguhnya Allah menghidupkan hati yang mati dengan cahaya hikmah, dengan cahaya ilmu, sebagaimana Allah menghidupkan tanah yang mati, yang tandus dengan air hujan yang deras. Jadi hidupnya hati adalah dengan ilmu. Tanpa ilmu maka hati akan menjadi mati. Hati yang mati itu adalah hati yang keras. Hati yang keras adalah jauh dari rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan Al-Imam Al-Ghazali radhiyallahu ta'ala anhu, beliau menjelaskan bahwa hati yang tidak disirami dengan ilmu selama 3 hari maka akan mati hatinya, akan menjadi keras. Wa kana Sahlu bin Abdullah At-Tustari rahimahullahu yaqulu, man arada an yanzura ila majalisil anbiya'i falyanzur ila majalisil ulama. Beliau berkata, barang siapa yang ingin melihat majlisnya para nabi, maka lihatlah kepada majlisnya para ulama. Fahum khulafa'ur rusuli fi umamihim, karena mereka para ulama adalah penerus dari para rasul di dalam umatnya. Wa warithuhum fi ilmihim, dan para ulama adalah pewaris para rasul di dalam ilmunya. Fa majalisuhum majalisu khilafatin nubuwah, sehingga majlisnya para ulama adalah majlis penerus para nabi. Jadi jika kita ingin mengetahui bagaimana majlisnya, perkumpulannya para nabi yang sangat diridhoi oleh Allah, yang dicurahi rahmat oleh Allah, adalah majlisnya para alim ulama. Wa an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala al-muttaqun sadatun wal fuqaha'u gadatun wa mujalasatuhum ziyadatun. Dan berkata Ibn Mas'ud, sahabat radhiyallahu ta'ala anhu, beliau berkata, orang-orang bertakwa itu adalah pemimpin. Jadi pemimpin yang sebenarnya adalah orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Wal fuqaha, dan al fuqaha, orang-orang yang berilmu itu adalah panutan. Jadi panutan kita seharusnya adalah kepada para alim ulama. Wa mujalasatuhum, dan duduk bersama mereka para alim ulama, bersama orang-orang yang bertakwa, ziyadah, akan menambah iman kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala, menambah dekatnya kita kepada Allah, menambah rahmatnya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an Ibni Umar radhiyallahu anhu maqala, majlisu fiqhin khairum min ibadati sittina sanah. Berkata Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu bahwa majlis ilmu itu lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Maknanya adalah ibadah 60 tahun tanpa ilmu. Maka menghadiri majlis ilmu itu lebih baik, karena dengan ilmu orang ibadahnya baru bisa menjadi benar. Dengan ibadah yang benar itu adalah ibadah yang diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi anjuran untuk selalu menghadiri majlis ilmu, karena itu adalah majlis yang mendatangkan pahala, itu adalah ibadah yang diridhoi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah tentang fadilah-fadilah ilmu yang lain akan kita kaji pada kesempatan yang lain. Semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberi hidayah kepada kita, Allah mengampuni dosa-dosa kita, Allah mengabulkan hajat kita, Allah kuatkan iman kita kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.